Malawi Today. Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wanu wa Times Television TTV, ndipo madzulo ano muli ndine Bayana Chunga. Koma poyamba nayi mitu yake. Apolisi atseka likulu la kampani la boma loyopanga shuga ya Salima mu mzinda wa Lilongwe. Anthu ndi mabungwe akupitiriza kuyikapo ndemanga pa zakusankhidwa kwa nduna zina za boma. Mu nkhani zina, manja ena mboma la Mzimba ati sanalandire chiputa misonzi chokwanira kuchokera ku boma. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Apolisi atseka ofesi yaikulu ya kampani ya boma yopanga shuga ya Salima mu mzinda wa Lilongwe. Zifukwa zimene asekera kampani sizikudziwika. Mkulu wa kampani a Wester Kosamu wauza Times kuti sanalandire uthenga uliwonse okhudza nkhani kuchokera ku boma. Mese Matonga wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kosamu anati iwo analandira foni kuchokera kwa mlembi wamkulu wa kampani a Charles Thupi, omwe anati ogwira ntchito yokonza maofisiwa anauzidwa kuti sakuloledwa kulowa maofisizi kufikira chilolezo chidzaperekedwe. Koma ofalitsa nkhani za apolisi apita kalaya ati apolisi sanatseke ofisi za Salima Sugar kuti ntchito isagwirike, koma amangokhwimitsa chitetezo pamalowa. Zona kuti ifeyo apolisi tapanga ku deploy ma officers athu kuma office Salima Sugar. Komano deployment imene sizulata kuti kasika ma offices amenewa. Ma offices amenewa chito ndithu monga mathawi zonse. Komanso timafuna ati yeni kuti siku Salima Sugar koka kumene ifeyo tapanga deploy ma officers kuonjezera chitetezo. Tikuchita zomwezi kuma offices angapo aboma ena mwayo ngati kunif ku MRA komanso kuma office aboma ku Capitol Hill ku Lilongwe. Ifeyo tikuchita izi pofuna kuonetsetsa kuti maofisi zimene muli chitetezo chokwanira potengera kuti tili mu transition period, ndipo zinthu zina ndi zina zikhoza kuchitika. Ndiye ngati achitetezo timachita pachizungu timati security assessment, ndipo zimene zizapangitsa kuti tiwonjezere chitetezo ku maofisi zamene. Posachedwa apa apolisi anatsekanso ofisi za kampani yopereka ngongole ya NIF kamba kuti panali kuganizira kuti anthu ena azichita zachinyengo pomwe boma likusintha. Mabungwe olimbikitsa ufulu wa anthu ati ndodabwa ndi mmene mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika wasankhira anthu maudindo. La Mulungu lapitali Mutharika alengeza kuti asankha anthu 11 maudindo osiyanasiyana kuphatikizapo nduna za boma. Mutharika akuyembekezeka kupitiriza kusankha anthu ena kukhala nduna za boma masiku akudzawa. Wezi Gamusi akufotokoza. Anthu amene asankhidwa mu maudindowa amene ali abambo okhaokha ayamba kale kugwira ntchito yawo pamene apatsidwa maudindowa. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa ati zimene zachitikazi nzodandaulitsa ndipo zikhale zikupereka uthenga wolakwika ku mtundu wa Malawi. Naye wapampando wa bungwe la NGO GCN Amagi Kathewera Banda ati kusankhidwa kwa abambo okhaokha anthu analasa kukuyembekezera ndipo akuyembekeza kuti bomali liwunikanso bwino posankha anthu ena maudindo. Mano tipembezime majebu za Tasman or akawa nine na majebu zake azibambo. So zangu tudabisabe tutero tudabushushaji tushobora ngatutumina namba bwino ditu kandi festive the kandi the vice president was nine simona ngazipiti za jonjo je komabe frande ofisebe kishi kukozero kuti malinga ndizimina president hapo yankura utafuna apange Malawi okomerali yose Malawi otuinali kautenga nombali ukuze oti amatanda uzakuti izi kwa maudindo teta zibambo asinai ofesebe nombali. Pakadali pano mabungwe amene saboma atali tcheru kufuna kuonesesa kuti mtsogoleri wa dziko lino a Arthur Peter Mutharika akusankha anthu oyenerera komanso amayi ndi abambo onse maudindo akuluakulu. Pakadali pano omwe amayikirapo ndemanga pa nkhani za ndale apereka maganizo pa zomwe momwe Mutharika asankhira nduna zina za boma. Mutharika asankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, a Joseph Mwanamveka kukhala nduna za chuma, a Alfred Gangata kukhala nduna za mdziko, komanso a George Chaponda kukhala nduna
yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Veronica Kamfumpe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi wa omwe amayankhulapo pandale achimwemwe tsitsi ati amuthalika achita motsata malamulo a dziko lino posankha ndunazi komanso alemekeza mgwirizano wawo ndi Afford posankha Enoki Chihana kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Atsitsi ati dziko la Malawi likuyenera kuchita machawi pa ntchito yokonzanso chuma ndi zinthu zina, choncho ndikofunika kusankha nduna za boma mwachangu monga mene zakhaliramu. Ali nchikhulupiriro kuti Malawi akhulupirira kuti mbuyomo adayendetsa bwino dziko kotero kuti akufunika kuti ayendetsenso bwino dziko. Komabe tinene pano kuti zilipo zina zokhumudwitsa zimene Malawi adaona zimene zidapangitsa kuti DPP asavoteredwe mu 2020, ndipo mwina kudali kofunika kuti pamene president akusankha maunduna osiyana-siyana achitebe kasakaniza wa anthu ena amene adali kale mu boma lawo ndi enanso atsopano amene mwina angabweretse nzeru zina. Ndipo winanso amene amayankhulapo pandale a Ernest Thindwa ati pamene amuthalika akupitirira kusankha nduna ndi atsogoleri ena aboma, iwo akuyenera kusankha anthu amene abweretse chiyembekezo kwa nzika za dziko lino. Ambwina chimene chifunikire kwa president panopa ndi kukhazikitsa a cabinet yomwe ingapereke chikhulupiriro kwa Malawi, chifukwa Malawi asintha boma ncholinga chonena kuti zinthu zisinthe, chifukwa muchendane mucha Malawi anasintha boma nicholinga chonena kuti zinthu zisinthe, ndeno mpofunikira ndithu nkunena kuti zinduna zomwe zisankhidwezo zikhale zinduna zomwe zingagwire ntchito kuthandizana ndi a president kuthana nawo ndi amavoto omwe Malawi akudusamo. Ndipo bungwe la National Anti-Corruption Alliance lalangiza muthalika kuti asayike maudindo a anthu amene akuyankha milandu yakatangale. Akuluakulu ku bungweli ati kusankha anthu amene alibe milandu kungathandizire kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro mboma lawo. Wapampando wa bungweli a Michael Kayatsa wapereka malangizowa mukalata imene watulusa. Mese Matonga ali ndi nkhani yonse. Chikalata chichati nkofunika kuti boma liperekenso mphamvu ku mabungwe a boma omwe amagwira ntchito zolimbana ndi katangale monga Anti-Corruption Bureau ACB komanso ofesi yozenga milandu ya boma ya Director of Public Prosecutions DPP. Malinga ndinaka kuunika bwino maudindo kusonyeza kudzipereka kwa boma pa nkhani yolimbikitsa ulamuliro wabwino komanso ntchito yolimbikitsa chilungamo ndi kuthetsa katangale. Ife ngati bungwe anaka tili ndi chikhulupiriro kuti boma la Profesa Muthalika likubwera ndi maganizo osinthika komanso kubwera ndi cholinga chotumikira Malawi. Amalawi ambiri sakubodera ndi nkhani zakatangale komanso chifukwa chimene anawapatira kwambiri Muthalika nkhani yokhayo kuti anakhumudwa ndi mmene amayitira boma la MCP. Ndiye tikukhulupirira kuti chikulu cha Malawi chimene awapatsa achisunga ndipo aonetsetsa pangaso zoyenerera kuti chikulu chimene chipitirire. Ngati sakwanitsa kapena ku ichitapo zimene tapemphazi ife ngati bungwe tipitirirabe kwachita engage. Koma mmawu ake oyankhulira chipani cha DPP a Shadrack Namalomba ati sanganeneretu zakasankhidwe ka maudindo osiyanasiyana komanso za tsiku limene boma lisankhe maunduna atsopano. Ofesi ya Zaumoyo mboma la Nchewu lalimbikitsa makolo kuti alole anawo kuti akalandire katemera oteteza ku khansa ya khomo la chiberekero. Ofalitsa nkhani ku ofesi a Stella Kawalala wanena izi pa maphunziro apadera ogwira ntchito za umoyo pa nkhani ya katemerayo. Bertha Banda walemba ripoti limene akuwerenga Florence Mwale. Wofalitsa nkhani ku ofesi ya Zaumoyo mboma la Nchewu a Stella Kawalala anena izi pa maphunziro ogwira ntchito za umoyo pa nkhani yokhudza katemerayo. Ntchito yopereka katemerayo ikuyembekezeka kuyamba pa 27 mpaka pa 31 Oktoba chaka chino. Katemerayo amaperekedwa kwa atsikana a zaka zapakati pa zisanu ndi zinayi 9 ndi khumi zisanu ndi zitatu 18. Mawu awo Akawalala atsimikiziranso anthu zakufunikira kwa katemerayo komanso kuthekera kwake kuthana ndi khansa ya khomo la chiberekero. Kutsatira maphunzirowa, gulu la anthu a zaumoyo atsopano liyamba ntchito yozindikiritsa anthu za katemerayo.
tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera izi. Popitiriza nkhani zathu, kampani ya Eskom yati yalumikiza magetsi kwa makasitomala atsopano opitirira 180,000 pansi pa ndondomeko ya Malawi Electrification Access Project. Wofalitsa nkhani ku Eskom Apirani Phiri wa chiwerengerochi chipitirira anthu amene kampani inakonza kuti wofika mwezi wa Disembala chaka chino. Aphiri akuyankhula ndi mtolankhani wathu Daniel Zimba. Ife ngati Eskom lero ndife okondwa tikukhulupirira kuti dziko nalonso ndi losangalala kuti takwaniritsa mlingo umenewu nthawi yake ndithu isanafike nyumba 180,000 mlingo omwe timene kufika mwezi wa Disemba koma taufika mwezi uno wa Oktoba. Iyi ndi nkhani yosangalatsa. Chomwe tinganene ife nchonena kuti tipitiriza kugwira ntchito imeneyi miyezi iwiri yasalayi, komanso maprojekti ena omwe akubwerawo tipitiriza kuonetsetsa kuti anthu ambiri apeza magesi. Takhala tikunena mobwereza kuti magesi ndi chitukuko, magesi amasintha miyoyo, motero tionetsetsa kuti maprojekti ansogolo anthu ambiri maka akumudzi afikiridwe ndi magesi kuti atha kuyamba mabizinesi ang'onoang'ono. Eskom ikugwira ntchitoyi ndi thandizo la ndalama zochokera ku World Bank komanso ku boma la Malawi. Mavuto ambiri amene mabanja amakumana nawo akhoza kuyankhidwa kudzera mapemphero. Izi ndi malingana ndi mmodzi wa anthu olemba mabuku a Nema Matewere. Amatewere ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa buku lawo lomwe mutu wake ndi The Victory in Prayer. Tili ndi zambiri za nkhani mu ripoti ili. Mtetezi wathu ndinu Ambuye, ndinu amene munalenga zakumwamba zapansi pano. Ambuye akhale nanu. Polankhula ndi Times wayena wakhazikitsa bukuli, Amatewere anati anaganiza zolemba bukuli chifukwa cha zinthu zambiri zimene zidachitikira m'moyo wawo wapabanja zomwe zidayankhidwa kudutsira mpemphero. It is also dedicated to the youth that are preparing for marriage. Amatewere apemphanso amayi mdziko muno kuti adzikhala ndi chidwi cholemba nkhani ponena kuti azimayi amakhala ndi nkhani zambiri zimene angathe kugawana ndi anzawo. Ndipo mayanja ena 22 omwe anasamusidwa mdera la mfumu Chisusi Nyirenda mboma la Mzimba apempha boma kuti liwunikirenso katundu ndi malo awo kuti alandire chipukuta misonzi. Anthuwa anachosedwa mderali mchaka cha 2015 pomwe boma linali likufuna kumanga skulu ya ukachenjede ya Mumbera yomwe pano ikudziwika ndi dzina loti Inkosi ya Makhosi Mberwa University. Festo Malekezo akufotokoza zambiri. Malinga ndi anthu amene amakhala kuderali, ena analandira ndalamazi ndipo ena sanalandire, ndipo kwawo amene analandira zinali zochepa komanso ndondomeko imene inasatidwa inali yolakwika. Mayi Mese Muhone azaka 52 amene ndi mmodzi mwa amayi amene analandidwa malo awo mchaka cha 2015 anati anangopasidwa ndalama yokwana 263,000 kwacha imene akuti inali yosakwana. Apapa chilimbikitso chathu tikudikira kuti mwina boma litithandiza kuti tibweresere minda athu. Poti panopo tikuvutika kwambiri kana anatenga madimba ndiwiso zonse zitinasiya kulima bizinesi kuti tipange zina ayi zikutivuta kwambiri. Mene tikuonera aroya tikukhulupirira kuti tithandizidwe. Anthuwa mothandizidwa ndi Southern Africa Litigation Center anapeza owayimirira pa mlandu a Victor Gondwe ndipo nkhani iyi inapita kubwalo la milandu. Malinga ndi Agondwe iwo akwanisa kupeza chigamulo chimene chakomenda mbali yawo ndipo chomwe chichitike pakadali pano ndikuwunikiranso katundu amene anthu anali nayo ndi kuti alande chipukuta misonzi choyenerera. Anthudiwa anakhazikika malomo amalima akalima amakatha kugulisa mwina kunsika apeze kuti ndiwo choncho nali minda ikuluikulu timasheuta chimano chinhu chachikulu mene maoneramo sokuti amalima chose koma malima bendithuka mbali kakakulu amatenga ngati kumudzi kumeneko ndiye kungowachosa it means sangalimeso pamalopo ena kungosungidwa panopa ndi anzawo alibe polima enawo angopita mwazibale yawo so phindu lomwe amalipeza ka opportunity kameneko kuti akapange business yakhala ngati katani
palibepo. That's why timati occupational rights and also loss of business. Tinalephera kuti tipeze ndemanga kuchokera ku ofesi ya mlangizi wa boma pa milandu pa nkhaniyi. Kafukufuku woyambirira wa anthuwa anaonesa kuti mabanja 19 amafuna ndalama zopyola 25 million kwacha pa katundu wawo, ndipo mabanja ena atatu amafuna ndalama yokwana 8.5 million kwacha pa katundu monga mitengo imene inatengedwa. Ntchito yomanga sukulu yawo kachenjede ya inkosi ya makhosi Mberwa yakhala ikuyimayima kuchokera mchaka cha 2015. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasanasiyane nayinso mitu yake. Apolisi atseka likulu la kampani ya boma yopanga shuga ya Salima mu mzinda wa Lilongwe. Anthu ndi mabungwe akupitirizapo kuyikirapo ndemanga pa zakusankhidwa kwa nduna zina za boma. Munkhani zina manja ena mboma la Mzimba ati sanalandire chipukuta misonzi chokwanira kuchokera ku boma. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso posindikiza *1895#. Ndikuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Bayana Chunga, usiku wopambana.